Vamos a trabajar los sonidos de los fonemas. Comenzamos con las vocales. A, E, I, O, U. Ahora con las consonantes. Empezamos por la B. El aire pasa por entre los labios. La C tiene dos sonidos. El sonido y el sonido. La Ch. La D. Sacamos la lengua y nos la tocamos un poquito con el dedo. La F. Nos guardamos un poquito el labio inferior y echamos el aire. La G. ¿Vale? Con la garganta. La H, pues no hace sonido. La J. La K. La L. La S. La M. La N. La Ñ. La P es como una explosión al apretar los labios. La Q, ya sabemos que es con EI. La R suave. La R fuerte. La S. La T. La V, al igual que la B. La X, que es una mezcla entre la K y la La Y, que puede tener el sonido o el sonido I, y la Z. Hasta luego.